Vamos a continuar con el latch NOR. Dos compuertas NOR cruzadas y acopladas se pueden usar como un latch con compuertas NOR. La configuración que se muestra en la figura, esta que estamos viendo aquí, es similar al latch NAND, excepto que las salidas Q y Q negada tienen posiciones invertidas. Hay que notar este punto de aquí, tienen posiciones invertidas. Ahora, en la tabla de verdad la agrupé yo aquí. En algunos textos viene normal, set y reset. El set del lado izquierdo y reset del lado derecho. Lo que pasa es que me gusta acomodarlo así, reset y set, para que se vaya incrementando en forma binaria, ¿no? 0, 1, 2 y 3 el valor, pero en algunos textos viene normal, set y reset, y obviamente aquí arriba viene el 1, 0 y acá abajo el 0, 1. Pero se puede, ahora sí que puede ser al gusto o como a ustedes les guste trabajar, pero yo lo arreglé así para poder ir viendo cómo se va incrementando la tabla, solo en forma progresiva. Bueno, ya he aclarado ese punto, vamos antes de ir al resumen, vamos a analizar la tabla para que vean cómo funciona el latch NOR. Vamos de nueva cuenta a meter todos los valores para que no haya dudas de nada. 0, 0, 0, 0. Vamos a suponer que inicialmente están al revés. Vamos a suponer que inicialmente aquí había un valor de 0 y acá de 1, ¿no? Entonces aquí activa el 1, por lo tanto, el estado de memoria 0, 0, entonces no importa. Vamos a venir para acá, vamos a bajar el 1, 0 por 1, 0, perdón, 0 por 1, 0 más 1 es 1, el inverso es 0, viene el 0 para acá, 0 más 0, 0, el inverso es 1. Y como es 0, 0 y aquí había 1, 0, podemos notar que se mantiene el estado de memoria en 0 y 0. ¿Sí? Iniciamos con este acá abajo. Vamos a borrar. Ahora vamos a suponer que aquí había 1, aquí había 0, elemento anterior. Y como vamos a meter de nueva cuenta estado de memoria, debe repetirse. Entonces viene el 0 para acá, 0 por 0, perdón, de nueva cuenta, 0 más 0, la costumbre, 0 más 0, 0, el inverso es 1, entonces viene para acá el 1, 0 más 1, 1, el inverso es 0, y podemos de nueva cuenta cómo se mantiene el estado de memoria con las dos posibilidades. Vamos a borrar, hacer el siguiente. Bueno, ahora vamos con la segunda opción de la tabla de verdad, que es reset 0, set 1, reset 0, set 1,
Vamos a suponer que hay un valor de 0 y aquí 1 para empezar. Entonces vamos primero con el activador, que es set, que está en 1. Entonces viene el 0 para acá. 1 más 0 es 1, el inverso es 0. Viene el 0 para acá. 0 más 0 es 0 y el inverso es 1. Entonces visualizamos que en set 1 y reset 0, set 1 y reset 0, Q es igual con 1 y efectivamente Q es igual con 1. Aquí está Q. Ahora vamos con la segunda posibilidad, que aquí había 1 y aquí había 0 ya. Set estamos metiendo 1 y reset 0. Venimos con el que activa, que es 1, entonces 1 más 1, 1, el inverso es 0. Muy bien, viene el 0 para acá. 0 más 0, 0, el inverso es 1. Veamos cómo se mantiene el 1. Set 1, reset 0, Q es igual con 1. Ahí está el Q igual con 1. Vamos con la tercera, suponiendo que inicialmente hay 0 aquí, obviamente hay 1, reset 1 y set 0. Entonces venimos con el que activa, que es reset, que está acá. Entonces bajamos el 1, el 1 viene para acá. 1 más 1, 1, el inverso es 0. 0 viene para acá arriba. 0 más 0, 0, el inverso es 1. Entonces vemos como hay Q0 cuando metemos set 0, reset 1. Set 0, reset 1, Q es igual con 0 efectivamente. Vamos con la segunda posibilidad, que es que aquí ya haya un 1 y acá un 0, reset 1, set 0. Tenemos con el que activa, que es el de acá abajo, entonces 0 viene para acá. 0 más 1 es 1, el inverso es 0. 0 viene para acá. 0 más 0, 0, el inverso es 1. Y de nuevo comenzar a cumplir que en esta condición de set 0, reset 1, Q debe valer 0 y efectivamente Q vale 0. Y por último, vamos a meter que esto valiera 1 y se metiera 1, suponiendo que aquí hubiera 0, aquí 1, 1, 1, cualquiera, pues los están activando. Entonces se va a venir con el 0 para acá arriba. 1 por 0, digo, perdón, 1 más 0 es 1, el inverso es 0. Y el 0 para acá. 1 más 0 es 1, el inverso es 0. Entonces como se vuelve inestable. Y por último, como si aquí hubiera un 1, acá un 0. Tenemos que estamos metiendo 1, 1. Tienes 1 para acá. 1 más 1, 1, el inverso es 0. Tiene el 0 para acá. 1 más 0, 1, el inverso es 0. Ahí están los dos ceros. Ahí están todas las condiciones analizadas y posibles del latch NOR. Aquí mencionar el resumen final. Set igual
a reset igual con 0. Este es el estado normal de reposo para el latch NOR y no tiene efecto sobre el estado de la salida. Q y Q negada permanecerán en el estado que tenían antes de que se produjera esta condición de entrada. Cuando set es igual con 1 y reset es igual con 0, esta condición siempre establecerá Q igual con 1, donde permanecerá aún después de que se regrese a 0. Set igual con 0, ahora la tercera, perdón. Set igual con 0, reset igual con 1, esta condición siempre borrará Q igual con 0, en donde permanecerá aún después de que reset regrese a 0. 4. Set igual con 1, reset igual con 1, esta condición trata de establecer y restablecer el latch al mismo tiempo y produce Q igual a Q negada igual a 0. Si las entradas se regresan a 0 en forma simultánea, el estado de salida resultante será impredecible. Entonces esta condición de entrada no debe de utilizarse. Vamos a hacer el mismo ejemplo del latch NAND para ver ahora cómo se comporta el latch NOR. De nueva cuenta, decimos que vamos a suponer que el principio Q es igual con 0. Entonces arrancamos de aquí abajo. Y analizamos. Hasta que hay una transición. Ponemos aquí abajo. Ya llegamos a esta. A T1. En T1 notamos que previamente set y reset estaban en 0 y 0. Que era un estado de memoria, ¿no? Entonces por eso llegamos hasta aquí. Ningún cambio. Posteriormente vemos que set se pone a 1. Cuando set se pone a 1, Q debe cambiar a 1. Por lo tanto, subimos y nos mantenemos ahí. Después vuelve a cambiar a 0, 0, que es un estado de memoria. Por lo tanto, nos quedamos ahí arriba. Llegamos hasta este punto. Y en este punto me dice que set es 0. Set es 0 y reset es 1 y cambia Q a 0. Entonces volvemos a bajar. ¿Sí? Y avanzamos hasta este punto y de ahí me dice que es 0, 0. Sabemos que 0, 0 es estado de memoria, por lo tanto vamos a quedar aquí abajo. Avanzamos hasta este punto, analizamos. Me dice que set 0 y reset es 1. Pues ya estoy ahí abajo. Set 0 y reset 1 es Q sigue siendo 0. Entonces seguimos avanzando. Vuelves a bajar, pero ese estado de memoria, set 0 es 0. Nos seguimos aquí estando abajo. Llegamos a este punto y vemos que de nueva cuenta hay una transición hacia arriba. Set 1, reset 0. Eso me indica que Q es igual con 1. Entonces volvemos a subir y volvemos a avanzar. Vuelve a bajar, se mantiene esta memoria y así se va a mantener. No hay ningún cambio. Y así es como quedaría, por último, este ejemplo del comportamiento del latch NOR, ¿sí? Y eso sería todo. Si te gustó, por favor, te agradeceré mucho un like. Compártelo. Si no estás suscrito al canal, suscríbete. Vamos a seguir subiendo mucho material y ejercicios y ejemplos y simulaciones en esta gran área e interesante que son los sistemas digitales. Muchas gracias y continuamos.